İç bir türlü bile raatsızlar ya şübeler olmasın, bu ülkeler arasında yollar açılğanınen biz bu kongressin qurultayını ötkerecek ve aslı geçen senesi avgustos ayında Kiyevde ötkerilecek edi, amma Kiyevde, bilesiñiz, bu avgust ayında bizge bu pandemiya meselesinden sebebinden birisi böyle fırsatlarnı çare, çare, çare olmaz edi buña. Şimdi bizler bütün bu qırımtatar cemiyetlerin cedvellerini şimdi yeniden mana bitireyik şimdi. Eger bu siziñ yayınıñıznen men qullanıp da bunı da bildireyim de, eger bizlernen de bağlanmağan soylar olsalar, tez-tez İlmi Umerov, Qırımtatar Milliy Meclis reisiniñ yardımcısı, bunen oğraşa. Biz bu cedvelleri şimdi soñunacaq daa bir kere de teşkereyik ve yaqın zamanlarda, yaqın zamanlarda degenim işte 1,5-2 ay içinde qırımtatar bu cemaat cemiyetlerin reislerinen böyle bir muşavere ya da rusça совещание, işte muşavere ötkermege azırlanayıq ve orada bir qarar alırıq. Ne diyecekler bu cemiyet başqanları? 2015 kongressiniñ esas mesajı Qırımda saqlanmaq, Qırımda yaşamaq, Qırımda qalmaq meselesi edi. 6 yıl keçken soñra esas meseleler, esas mesaj ne olacaq sizce? Bir kongress prezidenti olaraq siziñ fikriñizni eşitmege isteymiz. Şimdi mence Qırımtatar Dünya Kongressi olsun, başqa bizim qurulışlarımız olsun, em birinciden em esas meselemiz işte Qırımnı azat etilmesi, rus işğalcilerini oradan kendileriniñ topraqlarına, evlerine göndermesi ve Qırımda bizge kelecegimizi Ukraina bağımsız devleti içinde kelecegimizi böyle canlandırmaq, canlandırmaq degil de, kelecegimizni baqmaq içün elbette bu qırımtatar muhtariyetiniñ qurulması. Amma birincisi Qırımnı ruslardan azat etmesi.